Hola, es un gusto estar de nuevo con ustedes. Hoy vamos a hablar sobre el bruxismo infantil. Muchos papás preocupados vienen a consulta contando que sus niños aprietan los dientes al dormir, produciendo un sonido tan fuerte que se escucha hasta la otra habitación. El bruxismo del sueño es cuando apretamos los dientes entre sí y llevamos la mandíbula hacia adelante, produciendo un sonido peculiar. Aunque les sorprenda saber, esta actividad de los músculos masticatorios es bastante común. Hay reportes que indican que el 50% de niños bruxan al dormir. En niños sanos, el bruxismo no se considera una alteración en sí. Hay investigaciones que insisten que el bruxismo es necesario y beneficioso para los huesos faciales, ya que esta actividad muscular activa el crecimiento. En la mayoría de niños, esto tiene un pico de aumento. Entre 3 y 4 años se considera el pico más elevado de bruxismo nocturno y esto va reduciendo gradualmente hasta los 10 años, hasta donde acomoda la mordida. No se sabe a ciencia cierta qué ocasiona el bruxismo nocturno en niños, pero se cree que pueden ser por causas fisiológicas y por causas psicológicas. Entre las psicológicas tenemos ansiedad, tenemos falta de sueño y tenemos la respiración bucal. Lo más importante aquí no es tratar la secuela que nos deja el bruxismo, sino lo que hay detrás de él. En este tiempo de pandemia, el bruxismo nocturno en niños aumentó considerablemente porque tienen mucho tiempo en el celular, en la televisión o en la tablet. No hay el juego al aire libre o la actividad física que necesitan. ¿Qué hacer como papá en esta situación? Entre los consejos que les podemos dar es hacer una higiene del sueño. La higiene del sueño consiste en 2 horas antes de ir a dormir, quitar el celular o apagar la televisión al niño, darle una ducha por lo menos de unos 10 minutos con agua tibia, y crear un ambiente de relajación en el dormitorio con poca luz y sobre todo en el día que hagan actividad física, inscribirlo a algún deporte que a ellos les guste o les llame la atención, que jueguen al aire libre y gasten sus energías. Soy la doctora Carolina y te esperamos en Odonto King.